Isa yalaguwa ha ulimi wa lugha ndzidjeni, maana pvwa watukufu amba tsi ghaira nationalité ya shikomori walio pvanu, ilio amba wademi ya hule, vavo ika muhimu wajau, wakiye mpvavi ziswifa za mtukufu Isa Abdallah Munir. Kwezi watukufu, neka risangaliya litengwe libuzu harumwa hawa ya ukamba kakula mtru arushu, vavo risi permettre watukufu wanu walio pvanu, waje wa distribuer miharuma, maana mtukufu mheshimiwa ajo laguwa pvanu, apanga muharuma mtukufu, mheshimiwa Habibi Amir al-Mu'minin, Sa Majesté, umwandzani wa handa wa wana wa Komori, al-Docteur Muhammad Salim Maesha, uraisi wa wana wa Komori, فليتفضل مشكورا. تفضل سيد. مرحبا بك. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على رسوله الكريم سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام، أخواتي الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pvanu ndrongoo ndjema harumwa hayati ya mwanadamu, eka wanu ngwadjo mahala, halafu baanda yapvo upara urongoa mwisuzoni. Haka zindji, ngusouffle. Eka kudja préparer discours, apvo so wasa wa urongolea. Neka upréparer tsena ze idées zo endjeza zaidi. Apvo ndeza nihundra pvanu siku ya leo. Yaani, wafaswahifu wa lisani pia warongoa. Pia, watsina bani. Zirongola shikomori, afsahi lisan, beshika wo hama ndami, haka wanu mba kawo ngoshindzana tani, sha wasa tsena kono djifahari, haukaya zindji wo tsongo rongoa uta makalima shizungu, apvo nge ntsona tafauti hindri. Wo ye urongoa shinamna, shiya shihindi ni mbapvi, baanda apvo wasa tsena shinamna, ya shidje pia. Yaani kapvatsi tafauti, apvo nge nde mana pvoko zongo kazidja paro ndja hitswani, hauka ngasi sawa. Ahbabi, mwananyasi Munir, hana djadja pvanu tsifikiri hata namba ndrongoo nifikiri, yaani, ndrongoo makhsusu ya Munir, ikao idjo lawa mbapvi. Tsi ndizo wandru wadjo hamba, mtrume meni rabu ndja parisa. Ghairi ka Munir ndizo zahambwa pvanu. Mwanadamu pvoko dhu kuwa, mwendza nvu, yeka lemewa. Wa dhu lisani hana ulimi pvoko, masha Allah. Dalil ahbabi, wakati ze projet ya assurance maladie ni ya dju sasa Majesté mo, ya ndja ndziani, basi, ngarenda harumwa AG, baanda bureau, yaani discussion, oh, gauche à droite, fidjo kadha na kadha na kadha. Bon, mimi ula, alhamdulillah, kazidja paro ntsandrerema. Halafu ngarenda harumwa AG, waswili hula, ngapvo mdru anuzisa, epvanu, e projet inu sa uhadisiza Munir. Halafu mi tsamba, epvanu za bari. E AG mbali, Munir mbali, pvanu. Munir ndopvi, hata yashangaze dunia, hata mimi wami, hata mi tsidja tiso. Shamba man hadha, iwo ndopvi mdru woyi. Yadja, yaani, lazima no wayi valide rangu baanda apvo rende. Sha bon, ndrongoo sa zipviri. Sa zipviri, ntsusubuti namwambia, ya uka pvanu habibi, wanu ngapvo no kadha na kadha. Sha bon, tsamana ntsumwaza sawa no wandru, zahangu ndo ka, haina wakati adjo renge micro, ngamdjo mvuzilia dua ntsiyo. Rende, alhamdulillah kama kana, hama namna zadjiri, Mwenyezi Mungu atsodjangilia uka baanda débat yahenda hata zaka ndziro, Munir ya mdru, alhamdulillah, mna bariki mwananyasi, yaani, Idi Sadruddin. Baanda rongoa, alhamdulillah. Yaani, rongoa kasongo henda za vunza sa zindje ndziani. Baanda wo mtsaho mdru adja conclure. Haka mdjo ka conclusion kena lawana nami, mtsaho ndrongoo zilawe hula. Basi ale ntsona Munir adjo somo ro tsamba alhamdulillah. Walo ndrongoo kazidjo ko kira ba. Ba hata djo renga micro tsamba حسبنا الله ونعم الوكيل. Hata djo hamba namkera dhikwezi, ze ndrongoo zinu zitshe ndziani. Be, de kalima hamba, ndrongoo zinu narizitrie ndziani. Baanda apvo, eka wandru waparihaniha ngarudja pvanu raha bureau wadjenda, walipviye, yaani, wadjo korengwa en charge, waripare pvanu rangu, rizeleze, baanda apvo ndrongoo zindje ndziani, kaka pvo suala ngazidjo ko uziziwa. Halafu ziramba ka tsamba ka conclusion ndiyo. Indo zo nahamba. Yaani haka pvanu tsamba ka, eka tsirate occasion, apvo tsirate pia. Hatsikandza nimwambe nuka pvanu, yahamba ka Munir aka journaliste kadja mandrabo, haka kweli, hakika mwananyasi, aka nguzo harumwa entsi inu. Nguzo, harumwa ndrongoo zindji, tso tsi ndizo basi. Eka ngwandzo urengeze, sana tamkurubie, umweleze rangu. Eka ngwandzo umenye tsena, kayiri mbese upve mndru yadja mrongoze. Mwono pvapvi. Yaani, namna yakaya, tsikandza nimwambe nuka Munir aka mndru pvoko Mungu waye, yako mdjuwa hakadi ya mumba. Mwono pvapvi. Imma mfano mwahe harumwa entsi ngo washashi hakuu hakuu, ngarudjula nao. Eka ngapvo khaufu, wandru tso ipvanu Munir. Ngapvo kheri, ipvanu Munir ngwambo position yanyu ndahu. Yapvo ntsu mswifu, sha tsikandza nimwambe ndrongoo ya uka pvanu Mtrume alayhi swalatu wassalam, ule uzambwa pvanu, ya uka rudo bushira na kheri ndrupvu, بشروا ولا تنفروا، يسروا ولا تعسروا. Hizi ndrongoo nyindji uka, wama ndrongoo pvanu uka, tsi leo basi, nana, ntsu rakaniyo, zo fumbili rakaniyo, Komori maesha ngwa madziro, insertion ngiyo ndziro, djauna, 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 la. Muniri eka kadja badili, eka kadja na Komori adopte politique ndo djina, kedja bidi yakane mushkila. Kedja bidi yakane mushkila. Apvo ngiyo bushara rimwambiyao, inya swiha. Ka akhu muslim ala muslim. Yaani, inya swiha rimwambiyao ndiyo, eka kadja badili, ngono mbapvi, eka kadja na mango nda dunge parti ya URD, na tsidji ndopvi, Juwa, Al-Qamar, ni zadunga, apvo ndrongoo kazidjoka ndziro. Sha eka ngubakisha namna yakaya hunu, ngarombo Mngu, insha Allah Taala, attitude yo ngedjo mnusuru. Djumwa izo tsena, Mtrume alayhi swalatu wassalam, mongoni mwa ndrongoo yandjipvi haku ze ntsu zinu, ashiyo risomao ze ntsu zinu ka, harumwa hadisi ya Mtrume waka, خيركم خيركم لأهله وأنا خير لأهلي أنا. Basi, e ahli namna fasiriziwa, Sheikh Uthaymin mongoni mwa ngwambao ukaya pvanu, لأصحابه وأتباعه, yaani pvanu, tsi paka ahli al-bayt, tsi paka nde, yaani ndo kheri usoni mwa mdrumshe, au nde kheri usoni mwa mbaba, au ntsudjuwa no wanahe. وإنما kheri usoni mwa hata kungumanya ndesao, eka nge na club ya ndesao, eka nge kheri usoni mwa wandru wala, pvo nge kheri usoni mwa wandru wala. Eka nge kheri tsena, harumwa ntsudjuwa équipe nationale, au équipe tso nationale ya ndesao, tsena, eka nge kheri hula, ba nge kheri tsena, harumwa umma wala. Tsikandza nombe nukaya mwananyasi akana swifa izo, akarufai haku harumwa entsi inu, mwana mbapvi. Apvo nge, sisi karitsu mdhwaniya ndrongoo katsu ndoka, Mwenyezi Mungu amlipve ze ndjema izo. Ngarombo mkazo kazifanya halillah, akaufanya kama ndizo, إنسان وحيدا بنفسه وكثير بإخوانه, akauzifanya ili ahifadhwi wananya, ngarombo Mngu tsena mauda zifanya ile Komoro, haka pvanu baanda pvanu kapvatsi ya mikali tsena. Baanda pvanu ile daula. Imma utsange, aka kutsanga ubakisha pvo haudjo, ni ulole, wana wa ila, wa ila dhalika, na yo tsi madhambi. Sha, yo tsi ufahari. Yo tsi ufahari, hauka pvanu zahambwa pvanu, من لا يهتم بأمور المؤمنين، وأمور المسلمين، فليس منهم. Utsuafiliya zo ndro maisilamu, wolio ze taabu ziwaremao, haka raha yo fasili. Wo katsi mongoni mwao. Apvo ngarombao, insha Allahu Taala. Mwananyasi Munira redjei harumwa entsi, eka katsudjuwa riziki yahe, إن لم تكن لا تعرف رزقك فرزقك يعرف عنوانك. Eka kutsudjuwa riziki yaho pvanu iliyo, utsikane taraddud. Haka riziki yaho ngedjuwao pvanu uliyo, ngedjo udjiliya. Kapvatsina hata ba taraddud. Apvo nge ntsina ndrongoo zindji za hamba, haka pvanu aswili, uswifu mndru yo tsi spécialité yahangu. Ngono mbapvi, zahangu ndo kaya, yaani, holiho makalima yindedja pvasa inu, tsikodja ribushirana uzadi ya uka mwananyasi atimizo msomo, Mwenyezi Mungu adjaaliye sira bakisa na ritimiza kheri. Yaredjei salama sana, insha Allahu Taala, namna akaudjitolea hwenda korufai, yafai umma maudu, haswa umma yahe Al-Qamari, la taban, ketsina shaka, nana ummat al-Islamiyya. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, baada rakia ya makalima ya nur ya mtukufu mheshimiwa Sa Majesté, uraisi wa unanya wa wana wa Komori, na vavo ratsomia kwezi urtamani mharuma mtukufu waho, parerke wajau maraisi biidhnillahi lkarim. Kwezi watukufu, wakati unu vanu, i malaika zishuku pia, maana mwenye mfalume, ula aka ambassadeur, akorongolwa tu, be vasa vanu kamwe accrédité wa na état-major, kwezi mtukufu mfalume Isa Abdallah Munir, aka vendze mba asilague, be mtukufu Idriss Gaston, anfarudhi amba ilazimu Munir alague, maana ihulagua ya Munir izo nasuha za wana wa Komori. Vavo risimshidzani amba mtukufu Wahibu Djambaye, arenge avion, awaswili vanu haya mahaba yahe na wawe, katsojua fanya hali yangina ne katsuka amba ke vanu, usidjiku wa kuwa tafadhali Saidi, unu waswili harumwa za antenne, ujo urve mpavi za nasuha, falyatafadhal mashkuran. Be vavo usima vavo, usima de vavo rabu, usima vavo rabu. Vwa kado nyengi zatolwa vanu ya lazimu usipare. Be vo iliomba mde nilio na ifursa inu vanu, nisikadimia ye état-major Saidi. كفى رفاعي شرفا أض تقبيل يدي لمصطفى. الله كفى رفاعي شرفا أض تقبيل يدي لمصطفى. فلا تأخذوا عني بابه أض وحب شيها. مجاهدين. الله يا عتاقها شرفا، أهلا شرفا. فليتفضل مشكورا. تكبير. الله أكبر. Kwezi, raisi wa wanazioni wa Komori harumwa intsi ya Senegal. Madhwamana balna balika uru mwahenda na urumishiha i communauté ya Komori harumwa intsi ya Senegal. Wanashe wahatru ikao ngam aminukana wandru ikao warenge risque haku haku, madama si wanaume rihana na habitude kasi uroha masihuni. Ze tarawiha si uzirenge harumwa terrasse. Apvo ngamdjokana warenge risque ikao zo zindji haku haku. Sha bi idhnillahi al-karim, ngwadjo waswili ha salama, sontsi pia malaho natu kumgwa menzi. Donc, wo siku wa leo inu, unu tsi siku wa discours, haukana, ze discours rizitowa, maana ikao ndo radjulana. Ngam aminukana, tsika udjuwa harumwa wandru 20 walo Dakar, ikao ngasi 20. Tsika udjuwa mbe se mndru mdzima ikao tsi mwono Komori, makati mndru djuwa hamba mndru nguono sura ikao mba kaluziona. Yembidi harumwa mdzima uwo, mndru hende mwendo hadjo pvanu ikao ndo yalaya. Sha undjini wahatru, alhamdulillahi, ridja hunu ngaridjulanao, hapvo rakubali uka ngarirohao, riko marengweni, wandru wadjulana. Donc, wambe se ye karina uka na discours siku wa leo inu, parce que ze discours ngizo harumwa ze média mbali na mbali. Rawadeya ikao, ngwamba wari wadeya, rawarongoza, wahomwele wezo kandza rawambiye, kanga wani kawari warongoza, wakahwelewa baada ya muda mwindji ikao wapvira, ridjoka riomba Mungu, inshallah, wakati kaudra kawarongoza, kewele wakati kandza riwarongoza. Sha Mungu adjaanlia ukana, wakahwelewa baada ya muda mwindji. Haizo, donc, bese usiku hama nda unu leo, kapvadjahi ya ndrongo zindji za hwamba, tsoso ndo ukana inu furaha, na ukana rombe dua, inshallah, haina mdzima harimwasi, wo mroho wahahe, yadje pvanu dja pvanu, wandru wadje wa tabaruk, wandru watowe zikao ndo za kambi, wandru waishele zikao ndo wakabidike hupvereha unyongohe. Donc, apvo unu tsi usiku wa ndrongo zindji. Madama leo usiku ikao, au ngasi mwezi ikao mwezi mdziro, uka haina mndru ngondo mbiyo yashinge, madama undo mwezi ikao, wandru usamihilwa ye madhambi yontsi pia, kwadja mbali kumela mwiso. Donc, yo furaha nilo ndo ukana, ridjulana sontsi pia harumwa Amicale, communauté Comores, ikao oridjulana harumwa ndrongo zindji, ngapvo zaka ndziro, ngapvo zaka nyangu, ngapvo ndani ikao rika upulana, yo nde hali ikao ngwao marengweni. Donc, apvo ndani ngamtsaho samaha, wananya ikao ndo wadjo huono ukana wakawelewa nayi, ukana Muniri handza ya wa indexe, mndru andje nguone wa mwananya, izo ikao zidjoka ridjiwa hozifanya. Kika makati, mndru atsondjia, mndru ahandza ambe, pvanu we mndru fulani, mndru ahandja harongoa kalima ikao likabi haku haku. Donc, bese maintenant c'est l'occasion, ikao makati mendji si uzamba ka pvanu, ngaridjofa hapvo djokaya. Kaina ukiri mndru adjo bangweni, omsedru wa Getafe, mndru aromwambe wakamu. Sha mndru djaromwambe, harumwa pvala mndru aima pvala mbarongo wao. Donc, omsedru wa Getafe ngam amini ukana, ramba ndrongo zindji, ikao, owindjini wahatru, rizishia pvala, apvo ndo pvahanu ikao mbese windjini wahatru wakauriwona, ukana wasuka wariwona harumwa wo mhalo wa hezi sahani za Amicale, wakauriwona haku haku msedru wa Getafe. Donc ngarohao leo, ndo usiku wari urumbiwa ridje pvanu rirongowe, ukana umiri muda upviri mwindji. Pvanu na mikao ndo mwona ukana ngarirohao, ndo tsitwaramo, ukana pvanu pvapviri wendji pvanu, ikao wakana mvura hanasi, wakana mvu, wakana mvura, kamisono wandru ikao wakana mvu pvanu, raha nami, ani pvanu hata makati mi udjuzisa, izo ndrongo ikao ndo nafanya Amicale. Ani ngamnikao swifa ikao, ani raha ndja zimérite. Ukana kati kati kana wakati, ikao pvahayi nga possibilité, ukana baka harumwa entsi inu. Nikubali ya ndrenge funvu harumwa Amicale, ba hi, kashi ni bese redresse ndrongo zindji, ikao, ridjoka rona pvahaki ibilizi namna fulani. Haizo, donc, Amicale, ndo yabidi ripvoshele marahaba, ukaya Amicale ripanga. Ngam amini ukana wodja hunu, à part yahe information nifanya hunu, ngamdjokana, ho mdjini hatru katsi sihi, ngamdjoka fanya zindji ikao, ngamnafanya copier na coller. Ikao mdji wahangu tsena ngamshukuru Mwenyezi Mungu, wandru ikao ndo wani intégrer haku seleani, ukana katsi dja hunu, ndjafanya mwaha, tsi intégrer Amicale, inamna ikao ndo na intégrer wa seleani. Haizo, donc, yo shukran nkuu ikao ngamhimidiyo, ikao wandru wao, na eskosi, inipasa deni ikao, tsina ushinda nilipve. Donc, yo nuru ikao ngamhimidiyo Mwenyezi Mungu, ntsudjuwa pvahayi inu, parce que pvanu sika pvanu twa discours. Kikari si Komori, hani, ntsudjuwa pvahayi katsi Komori, bidi Amicale nifanya ndrongo hindri ni zabari, ndapvo kana wendji wapviri pvanu, wakana fikira ndjema raha nami, wakana fikira ndjema raha na wandru wapvira pvanu, neka wasihi mbese ngapvo logiciel spécial wa aéroport, ikao mbese, ndo afanya formatage. Donc, yo ndrongo ikao makati mndru kudjusa ndrongo zindji. Donc, tsina ushinda nambe kati si Komori mndru fanya ndrongo fulani, parce que ngapvo wandru wendji ikao ngwaona hikima, ngwaona raison mbali na mbali walo iho, karitsudjuwa za barindi nizo ndrongo za pangao. Sha inshallah, amani ikao ndo Ustadh Ahmad Isa zamba pvanu, mndru natso andisa pvo hahe. Ka mndru andisa pvo hahe, apvo henda wo mtsango undje haiba yayo, wandru wazinendo. Donc, tsina ukamli haku, usiku wa mada pvanu, yoso ndo ukana, bese no mbele dua, ukana Amicale ngwena wandru. Ngwena wandru ikao, ngwadjo ushinda wafanye ze hazi ikao ngwafanyao. Sawa karitsina pvanu pvaha inu rilio, karitsina mba poste usiku yontsi, karitsina pvahanu ikao rirenge funvu, harumwa ezo rafanya. Sha izo ndjo hamba hindri ni, donc Amicale nge pangao. Amicale nge pangao, ukana unu kweli. Izo kweli mndru atsi wakati, ka Amicale kayilo lima mndru. Wakati utawao, hukana himba djama djasome. Donc, sheka mndru ashindi, eko sa djoka, inadjotowa pvanu ka mndru ashindi, mndru natso enda mbio. Yapvo mndru yalo harumwa, parce que ka mndru nge hunu ambwani, mndru ka saturé haku haku. Sheka mndru katsi ukana arenge funvu harumwa commission. Katsi na nafasi arenge funvu harumwa i comité directeur. Katsi na nafasi arenge funvu harumwa instance mbali na mbali ya Amicale, natsoka mndru wehenda harumwa usiku udzima ikao ndo Komori wonanao. Nisende kosa na djoni kahene mwanama pvanu ikao nge harumwa yentsi inu. Nuku mndru atsi dharau, kana mndru atsi wakati, kama mndru atsi wakati ruvumbwao pvanu, inde finalité yahatru. E finalité yahatru, ridjihundra harumwa marengo yontsi pare kantsi pvanu, haina mndru atowe fikira yahahe. Ne rai nana basa mimi nielewa pvaha inu. Ze rai ziko udja pvaha inu, ani katsa dhani kwa problème apvasa inu Niger. Bese sudjuka udjiréférencier harumwa problème ikao idjiri. Na pvo ze problème zadjiri pvaha inu, mtsaminu kana tsisomo Saheli, au tsisomo César. Sha ngedjo hundra, wo mndru ikao, pvaka problème usiku riparwa, ende ridjera namna fulani. Au Amicale usiku, pvaka problème, rifanya namna fulani. Au Amicale rika uparwa pvahanu, riélabore programme fulani, rifanya namna fulani. Ola sange fikira yahahe, ola hamba djau, ola hamba ndana rifanye synthèse. Haina wakati wandru waonana, pvahanu ha mada yapvo. Wandru wafanya mkontsi djauwo, bahi, bengo wapviri mashi, hui kuna paro udiwaza. Donc, izo ndrongo ikao zo muhimu haku, mede mane ikao ya Amicale yahatru, ni likoli nkuu, ikao ngefanyao, ngepangao wandru. Sha tsena, bese ye, mndru atsikubali tsena, mndru ha privilégié haku, haku, haku uyu, e janibu iyo, mndru hadjidiwaza. Parce que ripvehwa hunu, haina mndru yapvehwa hunu, wo mndru ikao, kapvatsi mndru uliwane ntsi ya Komori, sha haina mndru pvanu uliwane famille. Apvo handa yaninga iyo amana, iyo amana ikao, haina mndru pvanu ngudjo uzishiwa. Haina mndru pvanu ngudjo uzishiwa, ika e muda wahaho uhisa, kudjashinda wa donner bilan yahaho ya muda wafanya. Izo kweli, ngapvo wandru ikao, ngasi hunu, rika hunu, mndru shamba mndru wa madami, o muda wahangu aswili, tsi expiré wakati. Sha, ntsu amini ukana nga mndru adjuka radhi, au adjuka kana na sentiment, kana mndru ya hambwa ha bakisha pvanu. Ikao bakisha pvanu, c'est parce que nga problème quelque part. Sha bese ndo kana kama katiba dja problème quelque part, mndru yasane yahundre namna ya ushinda mndru ya résoudre problème. Parce que ukweli hezi habari. Rirenge aventure nkuu hodja harumwa entsi ya Sénégal, uno kweli. Mndru hadja, yaani, ritso hudja ngerelewa. Uno kweli. Hali ridja hunu ngerelewa. Haizo, donc, makati karitsina choix. Makati karitsina choix. Wadja unga mparo tsena harumwa ijanibu iyo. Harumwa essence iyo, ndo karidja hunu djerisome. Namna ikao ndo apvasa ni mimi nilewao. Tsidjo para wananyasi ikao ndo rilo pvanu. Maudu ngaridjiliwao. Au haina mdzima harumwa si. Ikao ngena ze nafasi zahahe, ani, apvo ntsumenya, ila promotion ikao ndo rifanyao harumwa ze école mbali na mbali, shika mndru kudjo shinda. Mndru ngole roma pesa bidi mndru asome harumwa l'école ya privé. Mndru yatsambe ngu privilégié mapesa hahe yabakishe, mndru yende harumwa yende yadunge bourse. Shika ngariliwanao. Ika mndru kana ushinda, kayiri mndru asatse wakati mndru yarenge bourse. Parce que pvala zila risomao hula rilipvao, zila sawa na zila risomao hula ritso ulipva. Sha ngapvo problème. Parce que kale wo haina mndru yabidi yashinda kena nafasi yasome harumwa ze mali zahahe ikao ndo yerewao hunu, na mwangalo wandru wao. Wandru wao hamba ngwandzo wa économiser, ba wandru ikao ngwaenshio nayi. Hukana apvo handani ngwahinio. Ngwahinio la mwananyasi ikao wadjo bidi ya bénéficier holo katsina shida, hurenge hudjina, hudjimilikisha, Mnyezi Mungu wahe hau répondre. Haizo yo amana ikao ngaridjo unikiwayo. Donc bese ye, tsina ukamli haku uyu harumwa ye janibu iyo, ndo tsukana ribushana ni marahaba, rangu ndo mwende ikao ridjulana, parce que pvanu wendji rakala sina hunu, wao ndo wandru ikao wa réclamer, riseza tuna kabula. Sha le unda Mungu ya kusudia, kana riseza tu. Kana ushinda le riziki kwa dhatini wayo. Donc kuna homba dua, insha Allah. Haina mndru ikao, ndo yesa unane ze projet zahahe. Ro wa bloqué harumwa ze mémoire, parce que nde ikao yo ihandziro harumwa entsi inu, ndjo bloqué ha janibu zindji, imma ngawe na problème yahaho ne l'école, imma ngawe na problème yahaho na encadrement, parce que zo nika ngazirambuwao, imma ngawe na problème zaho suriali. Mnyezi Mungu adjaanlie wandru wao, insha Allah, Mnyezi Mungu awasahilishe. Doka wandru kale weridjulana habari, Leo ike mwanama, ike mwananyaho, ha bloqué ha ndrongo fulani, mdru asambe ngodo pvahanu nda tsashe mwananya. Sha leo rike wandru ikao leo, haini mdru asikini mwananya. Haini mdru yakoze neza hundre mwananya, ba unu wakati ikao ngarudjo shinda. Haina mdzima harumwa si pvanu, ya waswili ha salama harumwa entsi yahatru. Bese ha utimizi ntsike mle hakuu, be ngwatsika mle, ngamdjo rongoa nambe ukana hindrini, ye Amicale iripasa dene. Ibasha pvahanu na bila pvahanu Amicale irilipve. Donc ngarisa wa Komori, ntsudjua mdru kaulipve, est-ce que tsi ndrongo hindrini Komori, sha ngamwamini ukana, eka tsi nde mwendo maudu. Tsi mndru riali 20, ngamdjo kana, ye Amicale ngewe na part hazi mwa ze riali 20 zila. Donc, eka ribashe hali iyo, ngaidjo mkinishiha makati ridjao yayo, ze problème ikao ndo razihundra pvanu, harumwa makati ikao ndo raka pvanu, watsoka hudja pvanu maudu, parce que ngaraamini ukana ye maesha, ye maha ngendjezao, ye maesha ngendjezao. Donc, wadjau, haina mwananyasi ikao nge pvanu, ikao ngena mwananya ulo Komori. Parce que bientôt ye bac ngedjo tolwa eka Mngu apvendze. Sha narifanye taratibu ze erreur ikao ndo zarihundra, zitsihundre wanashe watru. Parce que eka ridja hunu, mdru hadja hatabiha hunu, halatsa maha hunu ya bure, mwananya hadja hamingara hunu, ngawe na problème, hurenge mdru na problème. Apvo ilo dzaha. Yo nde réalité. Haizo ye bac kitsara ngedjo tolwa. Eka mdru ngena mwananya, zo kweli ye rêve ya bachelier ka hundre bac. Ndo kaya hundre un jour ya espérer ukana ya voyage. Ngapvo wandru ikao wakantsi hunu, au rikantsi hunu, ye bac ngedjo tolwa, oui, tsi balance inscription. Apvaha inu kapvatsi visa d'entrée, apvaha inu Sénégal. Uwo mswiba. Ya aswili, yo tsi heri, mtsudjo kanga mdjenyelewa, she aswili, apvo ye flux ngendo yendjeze. Na apvo de plus, wandru ngwandjao hakuu, ze tabu ngazizidio hakuu. Mwone zadjiri, ya wala na bourse walo kahuna apvaha inu hwezera lizwi ziraru. Ikao wendji wangamia, harumwa ze bourse izo, ngapvo wandru ikao wazibénéficier. Zo bourse za zwi ziraru, mwaha wabagwa maboursier, wandru wao wafashini ngwao pvanu. Donc, zo ndrongo ikao makati ngebidi wandru wasani, wandru wazigérer, eka leo hundru ziraru zwi ziraru izo ka clair, djeska ajali yaho maudu, wambe mama kabo mama, tsi hundru msaada wa riali zwi ziraru ikao mdjoni kwazo hena mwezi. Yapvo ngamfikiri ikao wamba ze ngozo na kabula, kaina uka ajali yaho. Utsambe ngo ubwandayo, ngo ubwandayo hudjangamiza. Haizo, wananyasi walo Komori, eka ye formation nge Komori, na mwangalie wananyasi ikao ngwatimizwa apvaha inu harumwa entsi ya Sénégal. Ndo wandru ikao waelewe stratégie, wandisa mba pvahanu, wadja harumwa entsi ya Sénégal, wadja watimizi ahlan wa sahlan. Sha eka izo ridjo rifanye, kazitsi Komori, kairi mdru adja na kabula. Eka mdru ngena ze ntsida, kairi mbengwa mdru ngudjo anisa rangu le primaire yahe hunu, mdru nadje. Sha Allah, Allah, wananyasi rirenga wandru hunu, ridje ntsu apvili riwabulia, ramba enza ba kudja balaze ero, yo tsi, yo, ani ntsu apvili ukana wo binadamu, na yo tsi nene mekao ndo entsi yatru yaleleshana. Haizo, izo ndrongo ikao makati, ikao bidi risible parce que mngoni mwezi article ikao tsi zandziha, oharumwa ye Katrina Martin aroha pvanu, wadjau, karina rwantsu zamba, hena balika ndo djukaya, eka zidzima, zidzima ngazidjiriyo, ngamza moro pvanu, eka zidzima, zidzima ngazidjiriyo, ramba ritsungwe baina ye ambassade ne Amicale yahatru, kairi ritre malingo yahatru, ye ambassade itsambaliye, no est-ce que tsi itsambaliye. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.